Комиын 271 ань, кодъяс вайисны медводдза кагаӧс, вермасны босьтны регионсянь 500 сюрс шайт. Нӧшта 293 аньлы вештасны 300 сюрс шайтӧн. Казьтыштам, регионса семейнӧй капитал вештӧны медводдза кага чужтӧмысь. Сьӧмсӧ сетӧны республикаса бюджетысь. Республикаса юралысьлӧн индӧд серти таво регионса семейнӧй капитал содіс 150 сюрс шайтсянь 300 сюрсӧдз, а кагасӧ кӧ вайис ань, кодлы эз на тыр 25 арӧсыс, сылы вештасны 500 сюрс. Регионса семейнӧй капитал весьтӧ позьӧ ньӧбны оланін, дзоньтавны патера, вештысьны челядьӧс бурдӧдӧм да велӧдӧмысь, босьтны машина, снегоход либӧ пыж. Нӧшта ӧтчыдысь вонас позяс видзны 50 сюрс шайт, медым вештысьны коммунальнӧй услугаясысь, детсадйысь, санаторийын шойччӧмысь, оланін либӧ кагалысь олӧм страхуйтӧмысь да челядьлӧн спорт шӧринын ёнмӧдчӧмысь. Таво вӧдитчыны регионса семейнӧй капиталӧн Комиын вермас 1172 семья.